Arkadaşlar merhaba, ben Ferman Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6 GB VRAM ile nasıl hızlı görsel üretirsiniz ve bu görseli herhangi başka bir işlem yapmadan nasıl face swap olarak ekranda görürsünüz. Şu an benim yapmış olduğum gibi. Biraz böyle sohbet tadında olacak arkadaşlar. Biraz da grip olmuşum galiba. Sesim farklı geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Yine de çok talep olduğu için, çok yazdığınız için böyle bir video çekeyim istedim. Şimdi arkadaşlar video içerisinde birkaç da bilgilendirme vereceğim size. Yani buradaki bu bloklar nedir? Bunlara not diyoruz. Bunlar ne işe yarar? Böyle kısa kısa değineceğim. Ama bizim amacımız tabii herkeste RTX ekran kartı olmuyor ya da yüksek VRAM'li ekran kartları olmuyor. Biz ama bir görüntü üreteceğiz. Bu görüntüleri düşük VRAM'le işte eski ekran kartımızda nasıl üretebiliriz? Şu an benim kullandığım laptopta da 6 GB VRAM var. GTX 1660 Ti kullanıyorum. Ama herhangi bir sorun olmadan da görüntüleri üretiyorum. Şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden önce lütfen bak hasta video çekiyorum. Bir beğenirseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi sohbet tadında ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Burası Conf.UI'ın arayüzü. Nasıl kurulduğunu bilmiyorsanız yorumlara yazarsanız bununla ilgili bir videoda çekerim. Muhtemelen çoğunuz da biliyorsunuzdur. Bu açılışta arkadaşlar şunu baştan söyleyeyim. Hadi kurdunuz programı. Program bu şekilde görseller üretmekte zorlanacak. En başta onu söyleyeyim. Fakat bunun da bir çözümü var. Aşağıya yazarım. Muhtemelen bir not olarak eklerim. Şimdi Conf.UI'da açılışta .bat dosya sistemini kullanıyoruz. Biz buna tıkladım mı programımız açılıyor. Bu şekilde internet tarayıcınız üzerinden çalıştırıyoruz. Orada o .bat klasörüne sağ tıklayıp ayarlar, düzenle dedikten sonra muhtemelen ekranımı görmüyorsunuz şu an ama hemen bahsedeceğim. Oraya bir kod yazıyoruz. Çok kısa bir kod. Yani 2 tane tire koyup low VRAM yani düşük VRAM'le bana görsel üret diyoruz. Daha sonra da ben burada bakın hemen göstereyim. Şuradaki preview modunu aktif ettim. Burada biraz böyle piksel piksel gözükse de en azından üretimin hangi aşamada olduğunu görüyorum. O şekilde de daha hızlı üretimlerin bir başlangıcı olmuş oluyor. Genel itibariyle yüksek VRAM'lerle çalıştığı için ben size bakın yukarıda VRAM barında görüyorsunuz. Burada CPU var, GPU var, RAM var, VRAM var. Buradan da siz de ayrıca takip edebilirsiniz. Hangi yük altında çalıştığını bu şekilde de bir üretim yapacağız. Şimdi arkadaşlar çoğumuz sanal influencer yapmak istiyor. Bakın bu şekilde kendi imkanlarınızla sanal influencer'ları da yapabilirsiniz. Çünkü buraya bir face swap nodu ekledim. Bu face swap üzerinden üretmiş olduğumuz fotoğrafı daha sonra face swap'la herhangi ikinci bir face swap işlemi yapmadan bu şekilde swap'ımızı yapıp consistent karakter dediğimiz tutarlı yüzleri bu şekilde alabiliyoruz. Siz de böylelikle sanal influencer'ınızı oluşturabilirsiniz. Karakterinizi oluşturabilirsiniz. Gayet başarılı. Fotoğraftaki görmüş olduğunuz kişiyi çoğu tanıyordur. Yani sizin de nasıl bir fark olduğunu anlamanız açısından Margot Robbie'nin yüzünü kullandım. Birkaç yüzü daha kullanacağız. Bu şekilde de hani kendiniz buradan da bakarsanız ne kadar başarılı veya başarılı değil onun sonucuna varırsınız. Şimdi arkadaşlar burada bakın çok uzatmayacağım bir tane checkpoint'imiz var. Şimdi hemen şöyle bir tane göstereyim. Bakın oraya daha sonra geleceğim. Bu checkpoint nedir? Göstereceğim arkadaşlar. Bu arada tıkladım ben. Bakın burada ön izlemesi yazıyor. Biraz önce dediğim gibi ayarlardan ön izlemeyi aktif edince burada görüyorsunuz. Daha sonra Via'ya gidiyor. Bakın çok hızlı bir şekilde buradan yüzünü getirdi ve face swap'ını yaptı. Aslında şöyle biraz yakınlaştırayım bakın. Burada kendi orijinal üretmiş olduğu sev imajdaki yani Via'da koddan aldığım image burada biraz daha böyle deforme gibi olduysa yüzü bunu aslında face swap yöntemiyle daha da pürüzsüz hale getiriyoruz. Bakın hani herhangi bu şekilde bozulmaları işte şurada bir kaymalar falan filan var. Sanırım face swap bunları düzenliyor. Yani sanırım diyorum çünkü sizin de burada anlık görüyorsunuz. Görüşleriniz benim için de önemli. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız veya aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlara yazın arkadaşlar. Gelelim burada bakın. Hemen başlattım.
load checkpoint. Burada load checkpoint direkt olarak clip text encode'a veya işte negatif veya pozitif prompt barımıza bağlı. Arkadaşlar niye bağlı? Bakın burada o kadar çok hızlı üretiyor ki hemen tekrar basacağım. Bakın bu hızın nedeni benim burada LCM dediğim damıtılmış Stable Diffusion altyapısında bir checkpoint kullanmam. Safe Tensor olarak geçiyor bunlar. Safe Tensor'u bu şekilde kullandığım için yani bu VRAM artık eskide kaldı. Çünkü 6 GB VRAM ve GTX ekran kartı eskide kaldığı için aslında videonun amacı da bu. Yine de hızlı bir şekilde üretiyor. Bunun üretmesinin nedeni de bu LCM. Şimdi bakın direkt olarak bağlı. Yani şunları da göstereceğim. Load Clip, Load Wire bunları Z-Image üzerinde kullandığımız zaman bunları aktif edeceğiz. Ama bunlar araya girdiği için bakın burada Qwin şurada hemen görüyor musunuz? Qwin 3.4B Safe Tensor klibini kullanıyor. Burada da Lumina 2 altyapısını kullanıyor. Bunu kullanan LCM'ler değil. Stable Diffusion değil. Bunlar şu an burada boşta bekliyor. Z-Image'ı da göstereceğim. Z-Image'la bunları kullandığı için bu kadar hızlı üretim yapamıyor. Ama Z-Image Turbo daha da kaliteli arkadaşlar. Benim gördüğüm o. Şu an LCM modeli de ondan kalır yani çok yok ama Z-Image daha kaliteli. Belki ekran kartınız benimkinden biraz daha iyidir. RTX kullanıyorsunuzdur. O zaman birazdan göstereceğim. Z-Image'ı kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu işlemler yapacaktır. Bakın arkadaşlar burada promptum aynı. Bazen elde bak deformeler oluyor. O da hani LCM'den kaynaklanıyor. Eski bir model çünkü bu. Bizim ekran kartımız eski olduğu için ben bu LCM modelini kullanıyorum. Bakın burada modeller var. Şu an V9 LCM. Ben bunu herhalde 2-3 sene önce de kullanıyordum arkadaşlar. Bu şekilde bir çıktı alıyorum. Aslında baktığınız zaman yani gayet güzel. Ellerde falan deformeler olabiliyor. Onlarla ilgili ayarda birazdan göstereceğim arkadaşlar. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum ama ben de bir başlayınca hiç susmuyorum. Kusura bakmayın. Şimdi inşallah kafanızı karıştırmamışımdır. Şunu göstereceğim. Bakın burada LCM Stable Diffusion tabanlıydı. Yani onun altyapısında çalışıyordu. Şimdi burada bayağı bir şey var. Bunların çoğu Z-Image için ama şurada bir tane bakın Realistic Vision V9 var. Bu da 3 sene önce falan çıkmıştı. Yani bu Z-Image Flux falan yokken bunları kullanıyorduk. Hala da kullanıyoruz hızlı olduğu için. Şimdi buna tıkladım. Buradan direkt çıkıyor. Bakın direkt çıkıyor. Bunlar boşta. Direkt çıktığı için yani bu Lumina altyapısıyla veya buradaki VAI ile uğraşmadığı için bu kadar hızlı üretim yapabiliyor arkadaşlar. Size genel bilgi de vereyim. Hani çok da önemli değil belki ama sonuçta herkes üretimine bakar. Yine de aklınızda bulunsun. Çünkü birazdan bunları değiştireceğiz. Bu yine aynı kalsın. Arkadaşlar burası pozitif promptumuz. Burası negatif promptumuz. Buraya istemediğiniz şeyleri girebilirsiniz. Hemen altında ben 512'ye 512 yapsın. Çünkü sizi çok bekletmeyin. Biraz daha hızlı olsun. Bu çözünürlüğü ne kadar yükseltirseniz bir o kadar yavaşlayacaktır ama LCM modellerinde yine de hızlı yapacaktır. Şimdi arkadaşlar buradan bir düğüm çıktım. Aslında şuradan şunu çıktım, buradan bunu çıktım deyip kafanızı karıştırmak istemiyorum. İsteyenler yazsın. Bu Conf.ui hazır paketini bu şekilde size göndereyim. Yorumlara yazın. Buradan size iletirim arkadaşlar. Direkt tıkladığınızda JSON formatıyla bunu açmış olursunuz. Şimdi kısaca şundan bahsedeyim çünkü burası sizin için önemli. Bu sanal influencer yapacaksanız eğer buradaki ayarları bilmeniz lazım. Burada arkadaşlar InSwapper swap modelimiz. Bunu bu şekilde kalsın. Yani ben bunu indirdim. Bunu siz indireceksiniz. Burada 4 tane işte face detection yani yüzü tanımlayan modellerimiz var. Ben burada Rainface ResNet 50. Bunu kullanıyorum. En başarılı bu. Bakın şurada şöyle söyleyeyim size. Belki 4 GB VRAM'iniz vardır. Hani benim laptopum şu an 6 GB VRAM. Sizde de 4 GB VRAM'li başka bir ekran kartı vardır. Bu tip durumda burayı non yapın arkadaşlar. Bakın non yapın. Niye? Çünkü daha da zorlanmadan Face Restore modelini otomatik olarak ne gördüyse onu atacaktır ama yine de çok bozulmalar olmuyor. Bunu yaparsanız, şunlardan birini yaparsanız burada bir işlem daha yaptığı için ekran kartımız biraz daha zorlanacak. Hemen göstereyim arkadaşlar. Non olarak deneyim. Hatta dur. Anlatmışken bastım arkadaşlar. Bakın burada 5 steps'te yapıyor. Şimdi birazdan buna da geçeceğim. Bunların ne anlama geldiğini. Bunların hepsi sizin hızlı üretim yapmanız için
Arkadaşlar böyle çok önemli bilgiler. Yani bunları arada ara vereceğim çünkü siz kurcalayacaksınız, neyin ne olduğunu anlamanız gerekir. Bakın arkadaşlar, şu an Realistic Vision modeline geçtim. Yine Stable Diffusion altyapısında çalışan hızlı bir modelimizdir. Hyper modelidir. Şimdi burayı non yaptım arkadaşlar, bakın. Hemen yaklaştırayım. Görün. Gördünüz mü? Orijinal üretim, daha sonra da reaktörden geçip yaptığı phase swap'lı üretim. Hemen buradan tıklıyorum. Ne seçeyim? Bakın buradan 1.4. Bu çok hoşuma gidiyor benim. Yani daha güzel phase swap'lar yapıyor. Tıkladım. Key sampler'ımıza geldi. Burası üretimin, fabrikasının olduğu yer. Fabrika bura arkadaşlar. Üretim aşaması burada. Buralar sadece onlara talimat veren işçiler diyebilirim. Bakın arkadaşlar, phase swap'a geldi. Gördünüz mü? Hani daha bir güzel oldu. Hatta niye bu kadar güzel oldu ben de anlamadım. Çünkü daha önce bunda çok çalışmamıştım. Realistic Vision biraz daha güzel sanırım. Res 2S'te bakın burada sampler Res 2S'te gayet güzel görüntü verdi. Elinde bir bozulma var, görüyorsunuzdur. Tekrar basarsınız, muhtemelen o tip bozulmaları da ara ara düzeltecektir. Çünkü herhangi bir ücret ödemeden üretim yapıyoruz. Videoyu uzattım belki ama arkadaşlar kusura bakmayın. Bakın, eli daha düzeltmiş. Şurada bir şey var sanırım, bakayım. Evet, burada bir deforme. Hani orijinal image'da da var da ben buradan bakacağım. Ama yüzü gayet güzel oturtturmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Res 2S çok beğeniyorum. Şimdi Res 2S deyip duruyorsun. Ney bu Res 2S? Aslında Res 2S hiçbir şey değil. Burada Res 2S yazdığı için onu söyledim. Arkadaşlar gelelim fabrikamıza. Fabrikamızda bakın burada seed değeri var. Hatta şöyle yaklaştırayım ya. Niye böyle kör gibi şey yapıyoruz ki? Burada seed değerimiz otomatik olarak random, yani fixed dersek burada bir tane seed değeri girersek aynı kişiyi böyle farklı yapacaktır. Aynı kıyafeti falan filan. Ben bunu random dedim, yani kafana göre takıl diyoruz. Arkadaşlar burada şimdi LCM modelleri olduğu için, yani hızlı model olduğu için bunlar işte semi half quantization diye geçer. Yani damıtılmış model olarak geçer arkadaşlar. Bu LCM'de Stable Diffusion'ın, hatta LCM demeyeyim de bakın buradaki şu Realistic Vision Stable Diffusion'ın tanıtılmış bir modeli olduğu için biz burayı steps'i 5 veya 6'yı geçmeyin. Bunu geçerse bozulmalar oluyor. Çünkü adamlar bunu çok yavaş adımlarla hızlı üretim olsun diye yapmışlar. Yani ona göre eğitmişler. Aslında şöyle, bu ne kadar yüksek olursa o kadar iyi oluyor. Fakat damıtılmış model olduğu için ben bunu 6, hatta 5, hatta 4 yapıyorum arkadaşlar. Bu adım, üretim adımı. Zaten VRAM'de ihtiyaç duyduğumuz şey de bu. Yani işlem burada çok zorlanıyor. Ben bunu buradan tıklayıp arkadaşlar böyle 40 yaparsam, 40 yaparsam daha da uzayacak. Daha da arka planda VRAM'imiz kasılacak, işlemcimiz kasılacak. Aslında işlemci çok ekstra önemli değil arkadaşlar. Bu arada ben de yeni bir sistem diziyorum. Bayağı bir araştırdım. İşlemcinizin çok mükemmel olmasına gerek yok. Ekran kartı yapay zeka işlemlerinde her zaman önde gidiyor. Ekran kartınız ne kadar iyiyse işlemci sadece yönlendiriyor. Arka planda çok yol aldığı için, yani çok uğraştığı için, bu yüzden çok yüksek VRAM'lerle ihtiyaç duyuyoruz. Yani bizi düşük VRAM'le daha yavaş üretiyor. Bilmiyorum, saçmaladım mı, anlatabildim mi arkadaşlar? Olay bu. Şimdi bura 4 ama bizde 4 kalacak. Niye? Çünkü LCM 4. Bakın burada CFG değeri. Arkadaşlar CFG değerini burada LCM modellerde, quantization modellerde 1.5 ve 1 arasında tutun. Yani yoksa bozulmalar oluyor. İsterseniz hemen şuradan göstereyim arkadaşlar. Bu bir üretsin. Hemen göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu LCM deyip duruyoruz. LCM ne? Normal modellere bakın, dışarıdan takılan bir turbo egzoz gibi LCM. Yani key sampler içindeki, bak 4 adım dedik ya, 4 adım CFG değerini 1 ile 1.5 arasına düşürerek üretimi 10 kat hızlandıran bir model. LCM dediğim bu. Şimdi ne olduğu hemen gösterelim, bakın. Gördün mü burada ellerde bir şey var mı? Yok, el zaten gözükmüyormuş. Masanın ayakları da biraz belli mi? Belli. Şimdi arkadaşlar, niye bunu 1.5'la tutacağız? Tamam, alın. 10. Bak. 10. Şu an CFC değerini 10 yaptım arkadaşlar. Bakın bozulacak yani. Çünkü buna göre eğitilmedi. Bozuldu. Zaten 10 yaptığımız için hem uzun süre aldı, hem
VRAM'imiz çok daraldı hem de bozuldu. O yüzden bunu 1 yapalım. Arkadaşlar ben 1 yapıyorum. Daha 1 ile 1,5 arası demiştik. 1 yaptım. Tekrar başlat dedim. Bakın arkadaşlar burada ön izlemeyi görüyoruz. Çok iyi oldu. Bunu sonradan buldum. Çok güzel oldu. Bakın gayet güzel. Gördünüz mü? Şimdi steps değerini 10 yapayım. Ya steps de çok aşırı bozmayacak. Ama ne gerek var? Bakın uğraşıp duracak. Evet. Başlattık. Burada görüyorsunuz GPU değerimiz %90, %100'lere varıyor. VRAM'imiz maksimumda çalışıyor. Umarım laptopum yanmaz. Yeni bilgisayarı bir hayırlısıyla alaydım. Ya daha güzel videolar da çekeceğim ama bir bütçe ayırdım. Şimdi onu bekliyorum. Evet. Arkadaşlar bakın. Şimdi 10 bu LCM modeller için güzel. Ama 30 yapayım. Bak daha çok uğraşacak. Aslında şu. Ne kadar çok düşüneceğini belirtiyoruz. Yani CFC 1 ve 1,5 arasında olsun. Bunu kendi kafanıza göre değiştirin durun. Bakın. Düşünüyor görüyor musunuz? Bakın şurada. Hatta şöyle göstereyim bakın. Düşünüyor. Düşündükçe değişiyor. Neyi düşünüyor? Bizim promptumuzda ne yazdığımızı düşünüyor. Ya ben size biraz daha böyle sokak diliyle anlatmak istiyorum. Çünkü eğitim videolarımda böyle aşırı detaya girmek istemiyorum. Sizin amacınız izliyorsanız bunu nasıl üretiriz, nasıl yaparsınız? Yani siz fayda sağlayacaksınız. Ben de size bunun eğitimini vereceğim. O yüzden çok böyle dallandırıp budaklandırmak istemiyorum. Bakın arkadaşlar hala uğraşıyor. Biz bir fotoğrafa bu kadar uğraşırsak, bu kadar beklersek yani ne ara üretim yapacağız? Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Aslında daha elleri falan düzgün yaptı. Çünkü çok düşündü ve daha böyle güzel, kaliteli bir çıktı verdi. Yine bu arada LCM model olduğu için 30 steps'te yapıyoruz. Yine iyi yaptı yani yine hızlı yaptı. Ben bunu 4'e alacağım. Bakın 4'te hemen tıkladım. Aldı hafızaya. Döndürdü. Bakın 4 tane adımda gitti ve evet sonuç bu. Çok da bir fark yok. Yani evet 30 steps biraz daha iyi düşünüyor. Yani mesela burada eli masaya giriyor falan bardağın kulpuna falan giriyor şurada içine falan giriyor. Bunları daha az yapıyor. Çünkü LCM hızlı bir model olduğu için çok düşünmesine fırsat vermiyoruz. Direkt basıyoruz. Basınca da üretime geçiyor. Bu tip hatalar da normal. Şimdi arkadaşlar video çok uzamasın. Hemen şuradan benim favorim olan Z-Image Turbo'yu göstereyim. Arkadaşlar şimdi Z-Image için bakın bunları kullanmamız gerekiyor. Bu arada ben bayağı bir denedim. Yani 2-3 gündür uğraşıyorum. Şunlar olmadan Z-Image'i kullanabilir miyim diye. Böyle deneme yanılmayı çok seviyorum. Yani çok bir araştırma da yapmadım ama olmuyor. Daha sonra Gemini'den yardım aldım falan sordum. O da o kadar çok uğraştım ki Gemini'yi bile inandırdım. Google Gemini var ya. O bile olur dedi ama öyle bir şey yokmuş. Resmen eğittim yani yanlış bilgiyle eğittim. Umarım bu bilgileri başkasına satmaz Gemini. Şimdi arkadaşlar buradan hemen geldim. Bunlar da Z-Image'lardan mesela Real Mix diye şu 10 ve 6 diye bir şey. Bunu indirmiştim. Bu arada bunlar 4 pardon 5.73 GB civarında. Yani sizin VRAM'iniz 6 GB altındaysa yani 5 GB'ın altındaysa diyelim çalıştırmayacak. 6 GB VRAM'le bakın ben 6 GB VRAM'le bu modelleri çalıştırıyorum. Yani o zaman bunu almıştık. İyi ki de almışız. 4 GB VRAM muhtemelen zorlanacaktır. RTX'lerde durum ne olur? Onu bilemem tabii ki de. Şimdi arkadaşlar burada direkt üretim yapmayacak. Yok ya nasıl yapmayacak falan demeyin. Alın size göstereyim bak. Hemen buradan şurada bir hata kodu çıkacak. Uğraşıyor, bakıyor, arıyor. Diyor ki ben Cubin 3B Safe Tensor'la Load Clip'le çalışırım. Vay da yok ortada. Ben nasıl üreteyim dedi ve error verdi arkadaşlar. Şimdi bunun için ne yapacağız? Bakın bunları böyle koymuştum. Buradaki Vay diyor ya. Bakın. Vay'ı buradan alıyorum. Tıklıyorum. Disconnect diyorum. Al sana pardon. Ben de kafam karıştı ya. Al sana Vay. Abicim Vay'ını buradan al. Yani bu AE Safe Tensor Vay'sını buradan al. Şimdi klipler diyecek ki hani biz nereden klibi alacağız? Tamam abi sen de disconnect de gel. Ah, klibini buradan al. Sen de buradan çık. Bakın bu baz modeldi ya arkadaşlar. O yüzden burayı kapatıyorum. Yine de söyleyeyim. Ah, sen de buradan al. Tamam. Bak kardeşim sen neysin? Z-Image Turbo'sun.
Sen bu diffusion modeli klibe ihtiyaç duyuyor ve Y'ye ihtiyaç duyuyor. Verdik mi? Verdik. Tamam. Run diyelim. Bir de hata veriyormuş. Evet arkadaşlar run dedik. Bakın. LCM modeli değil. Aslında yine quantization modeli. Bu Z-Image Turbo. Yani yine bir Flux gibi bir Qwing gibi değil. Tabi Z-Image'ın da büyük modelleri var. 16 GB'lık 11 GB'lık ama ben şu an damıtılmış modeli kullandığım için şu an bekliyoruz ama yine de hızlı bir üretim olacak. Çünkü diğerlerini kullansak 6 GB VRAM'le yani bizi kanser eder. O derece bizi yorar arkadaşlar. Şimdi bakın yapıyor. Uğraşıyor arka planda. Key sampler'a geldi. Burayı 4 Allah'tan 4'te kalmış. Şimdi bura 6'da olsaydı yeniden veya 10'da olsaydı yeniden başlatacaktım. Umarım sorunsuz üretim yapar. Bazı modellerde sorunlu ve sıkıntılı fotoğraflar da çıkabiliyor arkadaşlar. Umarım çıkmaz. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Bakın. Yani aslında şöyle. Çoktan buraya gelmişti de şu an burada model seçimi yaptığım için VRAM ya da programımız Convoy arka planda önce onu bir tanıdı. Sen bana ne seçtin? Buradan ne seçtin diye. Bu yüzden de biraz sürdü. Birazdan tekrardan deneyeceğiz arkadaşlar. Ha, sürüyor evet uzun sürüyor ama bu kadar da uzun sürmüyor. Hani yine muhtemelen şu an üretmiş olurdu. Saniyesinde buradan görebiliyor muyum bakalım. Evet şu an 13.17. saniye diyor. 13-15 saniye falan olmuş. Oradan da gördüm. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Videoyu falan hızlandırmıyorum ki. Görün. Evet. Key sampler'ımız 4 adımda bir CFC'de tamamladı. Buraya attı. Bakın Z-Image olduğu için. Hadi face swap'ı da güzel yap aslanım. Evet bak. Margot Robbie'yi çok güzel bir şekilde yapıştırdı arkadaşlar. Z-Image Turbo gayet kaliteli. Gerçekten Flux'tan falan kalır yanı yok. Daha önceki eğitim videolarımda çekmiştim. Önceki videolarımı izlerseniz arkadaşlar direkt Z-Image ile ilgili de bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi neyle yaptık bunu arkadaşlar? Res 2S ile. Ben bunu ne yapayım? DPM 2SA yapayım. Bakın. Bakın. Çok uğraşmadı burada. Hani artık modelimi seçtiğim için çok uğraşmadı. Direkt fabrikaya gönderdi ürünü. Fabrikada şu an işleniyor arkadaşlar. Sadece burada sampler'ını değiştirdim. Yani biraz daha farklı bir poz çıkacaktır belki veya biraz farklı bir tonlarda çıkacaktır. Ben size tavsiyem bu arada neyle üreteyim derseniz burada arkadaşlar hız istiyorsanız buradan LCM'yi seçin. Eulur güzel sonuçlar veriyor. DPM2S Encastral güzel sonuçlar veriyor. Bir de tabi burada buldum. Bakın onu da bayağı araştırdım. Yani aşağıda kalmış. Tek tek denedim aslında da. Res 2S şu anki gördüğünüz ekrandaki Res 2S üretilmişti. Bu da gayet güzel sonuçlar veriyor. Bakalım. Laptop bağırıyor bu arada. Ses size geliyor mu bilmiyorum. Evet şu an üretti. Ne üretti? DPM2SA ile üretti. DPM2SA ile da bu şekilde arkadaşlar bir görüntü üretti. Bakın bu arada ya ben her şeyi açık açık söylüyorum arkadaşlar bir bozulma falan varsa bakın biraz böyle bozulmalar var anladınız mı? Var. Niye var? Bakın o da şundan. Hemen göstereyim. Çok beklemediğim için bura 512'ye 512 piksel yani internetten bir fotoğraf indirseniz de böyle zoom yapsanız da 512 piksel bir fotoğrafı o da bozulacaktır. O yüzden böyle evet bu arada 2SA'nın üretimi de bu şekilde. Hemen şuradan Eulur seçeyim. Eulur en çok kullanılan Eulur. Ama ben dediğim gibi 2SA'yı çok daha beğendim. Belki Z-Image Turbo'da daha iyi çalıştığı içindir. Ne çok konuşuyorum değil mi arkadaşlar ya kusura bakmayın hani böyle aslında eğitim videosu bu da biraz da sohbet muhabbet tadında olsun diye böyle susmuyorum. Siz de sıkılmayın. Şimdi bunu bir üretsin. Daha sonra size şurada hemen bir şey daha göstereceğim. Daha sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bakın burada GGUF modeli var. Bir de burada Load Diffusion modeli var. Birazdan bunları bağlayacağız. Çok güzel mi oldu ya? Güzel oldu. Evet. Güzel oldu. Kalitesini artırırsam olur çok güzel işler yaptı arkadaşlar. Bunu da beğendim. Şimdi gelelim buraya. Hemen şunlardan da kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar size. Daha sonra videoyu yavaştan bitireceğiz arkadaşlar. Evet yoruldum arkadaşlar bir su içeyim.
Evet. Bu arada beklettim mi sizi? Şimdi arkadaşlar bu UNet GGUH dediğimiz olay damıtılmış modellerin burada bulunduğu bir not. Yani Flux 2 Client. Bakın normalde bu ne kadardı ya? 16 GB falan. Yani bunun boyutu 16 GB'lık bir VRAM ya da 20-22 GB'lık bir VRAM'e sahip olmanız lazım. O da RTX işte 5090 vesaire ya da 5070'te bile 16 GB VRAM var. 5090'a falan sahip olmanız lazım ki bunu çalıştırın. Ama burada Quantization 6 yani küçük model olduğu için ben bununla bile yani benim GTX'imle bile çalıştırabiliyorum. Benim GTX'imi de çok yoruyorum ama ne yapayım işte yapacak bir şey yok. Yeni bilgisayar gelene kadar bunu idare edeceğiz. Q6 modeli, Q4QM modeli bu Stable Diffusion'ın. Ama bakın burada Z-Image Turbo Q4KM var. Şimdi ne yapıyorum? Bunu getiriyorum. Yani biraz daha hızlı olacağını umuyorum arkadaşlar. Yani aslında şu da Quantization'dı da. Biraz daha hızlı olacağını umuyorum. Hemen şuradan bakın. Tuttum. Nereye girdi? Modele girdi. Ne oldu? Checkpoint'imiz iptal oldu. GGF olarak çalıştır dedim. Bastım arkadaşlar. Şimdi burada damıtılmış modelin Q4 modeliyle çalıştıracak. Hemen şurada klibimiz falan aynı şekilde duruyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Birazdan o da hallolacak. Şimdi arkadaşlar beklerken size birkaç bilgi vereyim bu arada. Hatta şöyle bitti mi? Bitmemiş. Arkadaşlar bizim üretimlerimizde VRAM çok önemli. Yani ekran kartı belleği. Mesela AI modellerinde saf matematik ile çalışıyor. Yani milyarlarca parametre aynı anda ekran kartı belleğine yükleniyor. VRAM ne kadar yüksekse o kadar büyük model Flux gibi çalıştırabiliyor. Şimdi sistem RAM'imiz de önemli. Bu arada sistem RAM'i de niye önemli? Çünkü AI için, yapay zeka için depo görevi görüyor. Yani VRAM dolduğunda sistem RAM'i devreye giriyor. Arasında birbirlerine yük devrediyorlar. Bu şekilde de üretim hızını 10-20 kat yavaşlatıyor ama sonuçta size üretim yaptırıyor. Yani VRAM'iniz olması gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bitti. Bakın gayet güzel oldu. Hep aynı promptu giriyoruz ama şöyle bir prompt değişikliğine gideyim arkadaşlar. Evet, daha böyle hazır promptlardan kullandığım için yani böyle hazır prompt derken şöyle bir fotoğraf şu an siz görmüyorsunuz ama arka planda ne bu Sweet AI'dan bir fotoğraf kullanıyorum. Bunun promptunu otomatik yapıştırıyorum. Kendiniz de buraya girebilirsiniz. Hatta birazdan onu da gösteririm. Kendim de girerim. Hazır olduğu için sizi bekletmiyorum. Şimdi gelelim. Yani birkaç bilgiye daha devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi üretimin 3 temel taşı var. Klip. Bakın burada klip dil motoru. Yani yazdığınız kelimeleri bilgisayarınızın anlayacağı beyinlere çeviriyor. Arkadaşlar bu çok önemli. Yani burada şimdi diyeceksiniz ki LCM beyinsiz miydi? Aslında LCM beyinsiz değil, LCM'nin kendi içerisinde klip olduğu için direkt üretti ama biz burada Z-Image Turbo modeline geçtiğimizden dolayı klibe ihtiyaç duydu. Biraz önceki aldığımız hatayı o yüzden almamıştık. Klibi ekledikten sonra hani bakın bunlar buradaydı ya bunu klip eklemiştik normalde. O yüzden bu hatayı almadık. O yüzden bu beyindir arkadaşlar. Şimdi UNet. UNet Transformer yani resmin kaba taslağını görüntüden noise arındırarak asıl görevi inşa eden ana çizim motoruna da biz UNet deriz arkadaşlar. Bakın burada UNet Loader'ımız var. Görüyor musunuz? Şöyle biraz şey yapayım da görün. Bakın. UNet Loader. Bu bizim gördüğünüz gibi UNet'imizde burada üretim oldu mu? Oldu. Bak, gayet güzel oldu. Arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi hemen buradan farklı birkaç fotoğraf daha seçeyim. Hani anlatırken sizin de böyle boş kalmasın, ekranda bir şeyler üretilsin ki yarın bir gün siz ürettiğiniz zaman görün. Bu yine Q4KM ile üretiyoruz bu arada. Yani çok bilgiye sıkmayacağım ama arkadaşlar kısaca bilgiler geçeceğim maalesef anlamanız açısından. Şimdi Y'miz var. Matematiksel veriyi piksellere yani bizim gördüğümüz resme dönüştüren çözücülere de biz Y diyoruz arkadaşlar. Bakın burada Y'lerimiz var. Load Y burada. Y'de kodumuz burada. Bu şekilde de üretim aşamasının bir parçası. Arkadaşlar genelde bu şekilde hani şöyle mesela prompt girerken şunu yapın derim ben size. İşte etnik köken ve yaş girin işte a woman işte yerine
İşte 30 years old, işte Turkish woman veya Russian woman neyse. Kamera açısını belirtebilirsiniz. Wide shot, close up falan gibisinden. Işıklandırma için cinematic lighting, golden hour, studio falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sizin promptunuzda daha güzel şeyler yapacaktır. Daha iyi sonuçlar alacaksınızdır arkadaşlar. Yine face swap'ı yapmış. Yüzü biraz arkada kaldığı için 512 olduğu için ama yine de başarılı. Burayı yükseltseydik daha da hızlı olacaktı. Şimdi gelelim kendimizi nasıl prompt yazacağız. Arkadaşlar bakın buraya özellikle ekledim ki deminki söylediklerim. A woman yerine bakın 30 years old Brazilian atlet demiş. Buraya ben ne yazalım? Russian woman. Tamam, bakın burada yazmak karakteri sabitler. Bunu sildim. Yazıyoruz. Yani nasıl olacağını yazıyoruz. Kamera açıları. Ne olsun? Wide shot olsun arkadaşlar. Hemen şöyle wide shot'ımız eklendi. Tamam. İsterseniz yani bunların detaylı şeyini de veririm. İsterseniz aşağı yorumlara yazabilirim. Yani de çok da şey değil. Zor bir şey değil. Bunu da ekledik. Ne diyor? Işıklandırma. Cinematic lighting. Evet arkadaşlar, ben sinematiği çok severim. Ben bunu sildim. Bakın bilgilendirme notundan siliyorum arkadaşlar. O yüzden burada hemen cinematic lighting, negatif prompt, işte nude falan filan, bunları zaten ben girdiydim. Buraya kadar tamam. Burada ne yazabiliriz? Woman in the garden. Garden nasıl böyle mi yazılıyordu ya? In the garden. Yok ya, böyle değil. In the garden. Diyelim. Tam HDR. In the garden. Hatta şöyle make. Ne yapsın? Make. Bir şey yapmasın ya. Aklıma bir şey gelmedi. Şimdilik bir şey yapmasın. Tamam. Run diyorum. Bakın arkadaşlar. Hemen buradan çalıştırdı. Neyle çalıştırdı? GGF ile çalıştırdı. Şimdi arkadaşlar burada bir de checkpoint'imiz vardı. Diffusion modelini anlattık değil mi ya? Kafam karıştı. Çok uzadı video. Burada load checkpoint, load diffusion, bunlar aslında çok benzer şeyler. Sadece bu clip wire falan filan şey var. Burada direkt ham model olduğu için aynı işi görüyor aslında. Burada default işte şunu kullan bunu kullan diyebiliyoruz ama bizim için önemli olan üretim. Üretim olduğu için hemen buradan bakın. Evet, Zimich yapacağını yaptı. Arkadaşlar üretse dursun bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi çok sıkmamışımdır. Herhangi bir şekilde bir sorunuz olursa lütfen yorumlara yazın. Ayrıca videomu beğenmeyi de, likelamayı da, yorumlara yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hype'larsanız da çok sevinirim. Bu arada bakalım bizim kendi yazdığımız prompttan nasıl bir sonuç çıkacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sonuç çıktı. Tabii ki de her zamanki gibi Burak kısık olduğu için böyle bir üretim yaptık. Saniyesinde ben size söyleyeyim ne diyor. 58 saniyede bitirmiş Ziyımıç Turbo. Diğerleri ne kadardı? Yaklaşık 3-5 saniye falan sürüyordu. Arkadaşlar bu şekilde siz de influencerlarınızı üretebilirsiniz. Fotoğraflarınızı üretip daha sonra face swap yapabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.